Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Bin, la pèrd shomin. Bin, la pèrd shomin. In ti pé dir, mé nou la trouvé. Zot la trouv shomin ? Oui, konm di mon nana, la trouvé, la fine bin dan lé o laba. Hein, sé vré, isi, dan la rot boi, hein. Par kont, si néna bon moun, hein. Na bon moun ? Kon la di, mé mi koné pa landroi. Mésyé, nou amenn aou. Ah bon ? Ouais, té in voitir dépoz anou. Lé korèk, lé korèk. Bin, nou remèrsi la popilasion isi anlèr, lé vréman zanti, hein. Ah bon ? Ah oui, nout popilasion sèt zone, lé konmsa. Oui, mi koné pa, mé lé vréman zanti, hein. Big up azot. Lé bon la. É tout moun la fine arivé la, alor ? Oui, bin, i vien la. Non, pa tout de suite. Non, sé sa, la. Mé in pé fine arivé, banna tout la fine arivé, la fine abiyé tout. Hein, François, banna fine arivé la. Bin, banna la arivé. I mank ankor in pé moun. Bin, ou kosa, kof lé ranpli matérièl konmsa la. Sa, alé pa di moin volé, hein. Ah bon, dakor, pa tonbé du bato non pli, ni du kamion. Ou la vi banna na t-shirt tout parèy. Ah ouais, mé ouais, bin, ouais, ouais, ouais. Koman i apèl sa ? Anbians folklor. Oui. Anbians folklor, la, lé gayar, anbians folklor. Bin, i éséy, i éséy. Hein, sa mèt lanbians aswar la. Ah bin, i fo, i fo. Sa fé kui manzé, sa zoué. Sa manzé, sa zoué, sa mèt lanbians. Hein, bin dakor, alor, bin, lé bien. Bin, nou va atann sa dan in instan, alor. Oui, oui. François, nou la in pé la pèrd azot, hein ? Mé zot la pèrd, mé zot la fini par trouvé. Dawa, na lodèr isi, lé bon. Lodèr lé bon, alor. Hein, tout kont de GPS, ma donn azot lé bon, non ? Ou pétèt, pétèt osi, non ? Posib, posib. La pran in pé de tan, hein ? Voilà, li ariv par kamion antié. Par kamion antié. Ah, gard sa. Li fé koukou. Eh, mé li ariv mèm, li ariv mèm alor. Ouais, zot la konbien konmsa, donk ? Oté, lé pa rien in bonpé de moun la. Zot la trouv fasilman shomin ? Sé dirèk. Très difficile. Très difficile, mé lé fé ésprè sa. Dirèk, la, ton dirèk. Non, mé shofèr té pa bon. Ah, shofèr té pa bon alor. Mé bon, pétèt ke li lé bon dan nout zafèr, kisa i koné ? Regard, ma vi mon plan, hein. Le plan. Ah, le plan, ma anvoy pou zot la, la, la. Bien sûr. Li la pa trouvé avèk sa. Voilà, si le plan, mé shofèr té pa bon. Donk, i paré pétèt ke le moun la désine le plan lé pa bon, non ? Non, le moun la désine, la bien désiné. Hein ? Sé shofèr mèm. Shofèr mèm, alor. Bonsoir, bonsoir. Zot lé bien ? Oui, sa va bien, zot lé bien ? Sa va, é vous ? Hein ? Oui, oui, oui. Koman i lé ? Hein ? Lé fatigé ? Hein, bonsoir. Ou lé bien, ou ? Oui, sa va, mèrsi. Hein, dakor. Alor, zot i shant, i dans tout ? Dans. Dans. Mi dans, mi shant osi, mé aswar non. Aswar non ? Lé bon, oui, lé bon, sé pou sa li shant pa. Lé bon, bin, nou atann ankor dot moun. I arèt avèk sa. Bin. Non, ankor inn i doi arivé la. Ankor inn i doi arivé ? Oui, Bernard. Bernard, alor. Bernard. Bernard, bon, li la pa pèrd ali ? Non, li la pèrd in ti bout, mé Bernard, ousa ou sort ? Bonjour, mésyé Grégory. Bonjour. Ousa ou sort donk ? Mi sort de Saint-Pierre. É ou la pèrd shomin isi ? Ah non, ma pa pèrd, moin. Hein. Ma parti shèrsh mé zami, ma pa trouvé. Ah, ou pa shèrsh, mé ankor na dot pankor arivé la ? Bin, i mank, oui, i mank, bon, sa banna i lé. La pèrd dan shomin. Hein. Lé bon, bin, rant aou kan mèm alor. Hein ? Si banna i trouv shomin tousèl, lé bon. Ah oui, Vincent. Vincent. Ah, bin, Vincent la arivé alor. Bin. Lé bon alor. Mé tiens, li vien alor. Vien, Vincent. Bonsoir Vincent. Vous allez bien ? Koman i lé ? Ça va très bien. Lété loin le shomin ? Un peu loin. Après, avec le renseignement, ça va. Hein, lé bon alor, hein. Plus c'est loin, plus c'est bon. Ouais, hein ? Mais en tout cas, il fait beau. Mi koné pa kisa la di sa, mé an tou ka, kèlkin la di sa, hein. En tout cas, il fait beau. Il fait beau. Lé bon. Mèrsi. Bienvenue en tout cas. Merci à vous. Mi lès aou rantré la, hein. Merci. Trouv in plas dan le parking anba. Super, merci. Ok. Bonsoir tout le monde et bienvenue dans l'émission Plaisir Créole sur Kanal Austral, bien entendu. Aswar nou sa fé la kuizine, oui, aswar nou sa fé la kuizine konm dabitid, hein. Nou sa fé la kuizine avèk in bonpé d'moun, in takon d'moun, konm i di. Banna la fine arivé lé dé laba, ma la izol amoin in ti kou isi pou prézant azot sak nou sa fé aswar, parske na François dèrièr la kaméra laba, na Julie osi de lot koté laba, na Calix osi lé la, la, Calix lot koté laba la. Ébin, se soir, nou na le group Passion Créole Passion Kréol, Passion Folklore. Oui, Passion Folklore ce soir. En fait, c'est un groupe de danse et de musique traditionnelle créole. Banna lé bonpé, parske na bonpé de bri à l'extérieur laba. Banna lé à 18 ce soir. É non sèlman zot sa shanté, zot sa dansé pou nou ce soir, mé zot sava osi kuiziné ce soir pou nou avèk, i paré, in trik ke nou la zamé vi isi sur Kanal Austral, in kari zèf. Ma di azot, nou la fine fé kari zèf isi, hein, mé la, i paré ke sé in kari zèf in ti pé spésial, in kari zèf in ti pé diféran ke lézot, parske banna sa fé bouyir lé zèf o dépar, sa fé frit lé zèf an antié, hein, an antié, san koupé, paraît-il, hein. É apré, sa fé in kari zèf pou nou, hein, nou va voir talèr, hein. Apré, la pa ke sa, hein, i paré ke la bièr, sé in aksélératèr de kuison. Banna, i paré, la di konmsa, talèr, li sa fé in roti de por a la bièr osi. Apré, néna in ti madam lot koté laba, i paré ke sé li le shèf du group. Hein, ali la di konmsa, pa bezoin alé rod baba fig dan la kour isi. Li la amenn baba fig é li sa fé anou in afèr avèk baba fig. Li la pa di amoin sé du poulé, du por ou du kanar ou du koshon ou koi ke se soi. Li la di amoin konmsa, li sa fé kékshoz avèk baba fig. Nou koné pa. Nou na osi dé ti sirpriz ce soir, hein, parske nou na osi dé zinvité. Nou na Greg osi, ki lé in kamarad anou, ki abit pa tro loin, Saint-André laba, la fé anou le plézir de vnir osi ce soir. Pi Calix la fé la rout pou vnir isi. François, bien entendu, hein, la tap ali 1h30 de rout la, pou vnir isi. É pi Philippe Cadet osi, lé avèk nou ce soir. Philippe Cadet, zot i koné, listorien, sèt i prétan ke a La Rényon, in zour nou sra pi rényoné si nou kontinié konmsa, hein. Ben, li osi, lé avèk nou ce soir laba. In takon de pèrsone ce soir pou fé la kuizine. É sak mi fé, sé ke mi di azot konmsa, nou rotrouv in ti instan. Mi atard pa moin la dsi, parske mi sa fé la kuizine osi avèk banna, moin la, mi sa oir azot koman i fé la kuizine. É sirtou, sé in afèr i intérès amoin bonpé ce soir, sé se kari zèf la. Alon gard ali. François, alon gard ali. Alé, alon. Alé, alon gard ali, alor. Alé. Julie, koman i lé ? Eh ben alor, ben nou rovien. Nou rovien. Ben nou rovien, ma di aou, nou rovoila, ma di aou ke tout le moun la prépar azot otour de la tab. Ben regard amoin se bo ti group la, koman sa lé nonbré, lé koloré ce soir. Ah. Na moun ce soir. Oui. Et comme on dirait dans les grands spectacles, on a du beau monde ce soir. On a du beau monde ce soir. Banna lé koloré, zot lé an mod égzotik, zot la sort la, ouais, ouais, hein, l'oiseau du paradis est là. Tout à fait. Ouais, zot la mèt l'oiseau du paradis sur la table aussi, parce qu'on a des feuilles d'oiseau du paradis sur la table. Tout à fait. Tout est exotique avec le petit pitaya, tout ça, hein, les zévi, donne un petit côté exotique. Julie, ce soir, on a quelqu'un à côté de nous qui, que tout kréol i koné isi, hein, Calix. Calix. Hein, Calix, comment ça va ? Sa va, sa va. La di La Rényon lé an koulèr. La, ce soir, na dé bèl koulèr, na dé bèl voi, voi d'or. Donn amoin in pé zot voi, moin lé oké, voi d'or. Ben, lé vré. Pas par kat shemin. Ben, lé vré, ben, lé bèl zot afèr. Kontinié konmsa. Oui, super, bravo. Alors, Julie, ou koné kisa i sa fé la kuizine ce soir avèk nou ? Ce soir, ma antandu parlé ke lavé dé kuizinié. Hein, les dames, ce soir, nou rogard, nou kuizine pa, hein. Ah bon ? Ah ben oui. Comment ça se fait ? Sé la règ, kan la arivé, ma la demandé, ma di, mesdames. Ah ben, prèsk, hein. Ben, prèsk, hein. Alors, donc, nou sa dirij anou vèr les deux cuisiniers en question. Avant, on va voir le madame qui a organisé tout ça. Ben, bien sûr, le ti madam i gard amoin in pé gro zié, i di, ben, bien sûr, atann, bien sûr, ouais, alors. Non, non, mé la, madam la, koman sa va ? Sa va trè bien, voilà. Ah, osi, madam koman ? Ben, madam Nativelle, hein, mon mari lé pré de moin. Ben voilà, ben nou lé kontan ke zot la amenn anou isi, hein. É ben, avèk nout group, ce soir, ben, nou la mèt in pé lanbians. Ouais, ouais. Hein ? É la, nou sa prézant azot nout menu. Ouais, ouais. É kosa sa fé konmsa ? Ben, kom menu, ben, mésyé va fé in kari zèf. Mésyé Nativelle ? Mésyé Nativelle. Non, le mésyé k'ou mèt la min su la zépol, la. Oui, oui. Ouais, parske li pans pa a koté ou la mèt la min. Oui, koté ou la, non, na rienk in min, la, non. Non, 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 non. Jean-Claude. Oui, lé bon, mé a koté de la Jean-Claude. Sé mésyé, alor, sé mésyé Nativelle é madam Nativelle. Alor. Alor, bon. Promié zafèr sa fé, sé koi ? In roti. Roti, sé mésyé Adler. Ah, bon, dakor, tronp pa, tronp pa, nou lé klézir. Mésyé sa fé kari zèf, la. In bon, kan mèm. Kari zèf. Kom di, voilà, in rougay dé zèf, voilà. Non, in kari, ah, in kari, oui, i fé in kari, i fé in rougay. Li mélanz lé dé ansanm. Dan la semèn, ou di amoin o téléfone konmsa ke kari zèf lé diféran. Ah oui, ah oui, nou va voir. Nou va dékouvèr. Li ésplik amoin. Ou atann ri zot la, laba, lo kritik. Mé bon, ou ésplik anou talèr koman le kari zèf lé diféran. Bien sûr. Diféran. Tout à fait. Parske Julie di kari zèf. Oui. Kari zèf. Ah, non, mé sé la, sé pou sa ma di zèf. Kari zèf. Bon, alor, lé bon, lé bon, lé bon. Voilà. Alor, apré, nora koi ankor ? Apré, nora le roti a la bièr, hein. Mésyé Adler ki va fé sa. Mésyé Adler, David. Mésyé Adler, David, koman i lé ? Lé la, lé la. Hein, lé la, lé la, la. I paré ke sé ou ke le spésialis du roti a la bièr isi. I éséy fé, i éséy, i éséy. Ou koné ke la bièr, sé in aksélératèr de kuison. Oui. Donk, i fé konmsa, manz bonèr aswar ? Ben, lé posib, oui. Ah bon, lé posib, alor ? Oui, lé posib, oui. Dakor, alor, zot la fine lès dofé tinn, sé moin, mésyé, la, ah non, la ralimé, la ralimé. Non, lé bon. Alimant in ti pé le fé, toujour. Ah, dakor, alor, apré le roti, nou na koi ankor ? Salad. Mé néna in baba fig isi. Ah. Hein ? Sé kisa i fé le baba fig ? Sé moin. Sé ou, Marie ? Marie-Louise. Marie-Louise. Oui. Sé ou sa fé baba fig ? Mé konm talèr nou la di, nou koné pa kosa sa mèt dan baba fig la, la. Sardine. Sardine Robert ? Atann, mi sa oir in moun, moin la. Eh, François, ousa ou lé ? Moin lé la, moin lé la, moin lé la. François. Sardine Robert ? Ankor ? Ankor ? Ankor ? Non, nou plézant, nou plézant. Parske an fèt, kan nou mèt sa fé in baba fig avèk boukané, mé konm semèn, ben, le moi karèm la, ben, oui, néna pa la viann, donk, konm néna déza la viann, alé, in ti baba fig avèk sardine. Voilà, dakor. In ti baba fig o sardine. Nou la zamé fé sa, François, baba fig o sardine, non ? Aucune idée, mi rapèl pi tro. Non, non, la zamé, zamé. Mé an fèt, le problèm la, sété pa le sardine, sété la mark. Ah, monsieur Robert, c'est pour ça. Bon, nou va pa dir kèl Robert, parske La Rényon lé inondé de Robert, hein, lé plin, lé plin de Robert, hein. Mé bon, dakor. Apré, nou na tout lé dansèr, lé dansèz, lé mizisien, lé zartis é tousa du group Passion Folklore. Folklore, Passion Folklore. É moin la vi ke zot la, zot i fé pa dan la dantèl, hein, parske zot la ramèn dé, fé de la pasion osi an mèm tan. Sé rienk pou fé zoli oubien sé zis, zis pou fé zoli, pou la prézantasion, hein, de nout group, hein, fé zoli osi. É se patol ke moin la vi ki antour se fé de la pasion, sé koi ? Mé sa, se patol, sé Madame Adler ki amenn sa. Madame Adler, ousa Madame Adler ? Georgine. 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 Georgine, Georgine. Sé koi le patol sa fé avèk ? In salad. In salad patol ? Ouais. Hein, ou koné patol, lé parèy in légim ki na pa gou ditou. É lé vat kou la mené, mi kroi li lé antouré bonpé, donk li la pa di in ti galé pou amar avèk, pou la... Hein ? Hein ? Non, non, mé Julie i koné mintnan. Hein ? Li koné ke le patol, fo amar in ti galé avèk, pou li vien droit. Tout à fait. Voilà. Sé Ali, malérèzman, li la éshapé. Eh, mèt dé troi fil, sa, ou di... Eh, sé Claude. Eh, sé konm Claude. Ah, Greg. Le patol lé pa rien, sé, regard, eh, sé konm Jean-Claude Coindin. Nou va bien le sé. Mé ou le sé, Julie, oui. Koman in ti kou Greg, koman li apèl son nom de famille, la ? Ramacheti. Ah, sé bien, é zot i koné, sé le promié Ramacheti ke mi koné, lé blan. Sé Malbar. Li la tonm klèr. Sé Malbar. Dékone, Malbar. Ti bèf. Bon, ben, ékout, nou komans la kuizine alor, hein, parske nou na in ti tan a pasé ansanm, in bon moman a pasé ansanm. Mé nou la oublié sa, sé ki ki la ramenn sé ti gato d'ananas, zébi, papay ? É je te dis. Je vais la mettre dans ma tente et je ramène chez moi. Merci beaucoup, c'est gentil. Amazon a sa, voilà. É ou mèt pa dan tonton, ou mèt dirèk dan matant, ou ? Dan matant. Dakor, alor. Bisous, matant. Hein ? Bon, alé. Pourquoi pas tonton ? Bisous, tonton. Eh, ou di amoin tonton, tou lé zot i di amoin tonton. Ah là là, bisous, mon tonton. On va commencer par quoi ? Ah, voilà, sinon, rôti. Les beignets citrouille. On va faire les beignets citrouille. Beignets citrouille ? Oui. Oté, mé la tousa, soi. Sa manz. Sa manz la. On va bien manger ce soir. Ou koné ke Julie i èm manzé. Ah, ben là, j'ai faim, surtout. Ah, elle a raison. Ouais, ouais, ouais. Ah, ben, bien sûr. Plaisir, Julie, la. Bon, ben, nou sava alor. Alon. Alon, alon, alon. Le fé de pasé la, dan marmit. Ma fasad. Le rôti. Ouais, sé moin, sé... Ou voi le rôti dan la, koman i lé la, la. Lé dé dan la, é avèk la sos, sa mèt dedan. Ben la, nou na de sèl, nou na poiv, nou na zirof, nou na miskad. Oui, sé tou. Pa plis. É apré, nou razout dé ti fèy lorié, épi le kat épis. É le kat épis osi. Ouais, ouais, ouais. É moin la vi, parmi kan la u fé la, la, hein, avèk de luil dedan. La, ou rapèl, sa fé rovnir. La, mi rouzi bien. Ouais. Apré, nou mèt sa dan lo, tout nou fé kui. Apré, si la fin, nou mèt la bièr. Si la fin, alor, la bièr. Eh, la bièr, i paré, i pé itiliz ninport kèl bièr. Oui. Bièr in pé spésial. Ah, bièr dodo. Ah, pou rès lokal. Voilà. À consommer avec modération, si o ka i boi. Voilà. Mé la, sé pa ou ki boi. Hein ? Sa sé la marmit. Ouais, non, non, mé lo koshon la, lo koshon dan tout son vi, la pa gingn lokazion de boir. I fo atann kan li fine mor pou li boir, hein. Hein, Calix, ki vien sa, Calix ? Calix. Hein ? Ou rann kont, néna in koshon isi, la pa boir in kou diran tout sa vi. Fo li atann kan li fine ariv dan marmit pou li boir in kou. Pé dali, pé dali. Pé dali. Nou pa taksé la dsi nou, parske la koshon la, avan li manz, li day. Avan li port in plint pou nou, sé sa la, hein. Ben. Hein, ben, i fo li lèv lo matin. Lalkol la fine kui. Voilà, nou néna dé ti bièr pou boir. Donk sa la fé la bièr alor, hein. Voilà. Donk la bièr, sa akselèr la kuison alor. Hein ? Sé konmsa, li rant bien dan lo roti. Pa de zinzanm. Ah, néna zinzanm osi, donk. Ah, nou mèt in ti pé de zinzanm osi, alor. Té, erèzman, la, ah, isi, non, non, non. Voilà, voilà, voilà. Talèr, ou répèt anou bien tout sa. Lé bon ? Ok. Lé bon, alor, hein. Problèm. Mi lès aou in instan. Lé bon. Kosa ou fé avèk lo gro piman ? Ah, mèm sa lavé pou moin, mi mèt dan mon baba fig. Ou mèt dan baba fig ? Mi pé itiliz sa. Ah oui, oui, oui. Baba fig avèk sardine. Oui. Voilà, t'as expliqué. Ben, sitrouy. Sa fé bégné sitrouy, ouais. Sa fé koi avèk sitrouy ? Sa fé bégné. Bégné sitrouy. Bégné, ouais. Voilà. É i fo sitrouy in pé pli zone, ben voilà. Mé non pa tro, tro, tro zone, ben, nou fé avèk. Nou fé avèk, ouais. Alé, bon. Donk sé kraz ali pou fé bégné oubien ou lès ali konmsa ? Non, non, la, mi fé, sa fé bouyir ali avan. Oui. É apré, la, mi kraz ali. Apré, ou kraz ali. Voilà. Bon, apré. É néna bonpé d'moun la, la. Oui, sa i lé. Gard madam la, li la pa vèrni si lo zong, gard koman li totos sitrouy la, la. Ok. Sa i lé barbar dan bann mo, hein. Sa i ariv, Julie ? Non, mé la di ki lé barbar dan son bann mo, Calix, hein. An fèt, li pans. On épluche les œufs. On épluche les œufs. Épluche les œufs. Èl lé teknik, èl lé teknik, èl lé teknik. É par isi, nou lé avèk zévi. Zévi. Hein ? Pou fé in bon rougay zévi. Kan zévi, sé pa de linèt. Non, mé sa, sé in pé barbar osi, non ? É ou la, lay ? Bin oui, moin, in astis pou éplis lay, moin. Ouais. In kraz ali konmsa, in ti kou. In ti kou avèk koi ? Avèk in kalou, mèm, non ? Avèk in kalou, sa sé kalou, alor. Sa sé kalou. Sa sé kalou. Sa sé kalou. Voilà. Ah bon ? Ah oui, sa sé kalou. Kari. Li éplis lay pou tout. Bin, tout kari, tout kari. É la, ou la tout rousi. La, ou pé rovnir ali, hein. Voilà. Voilà. Sa sé bien. É ou la kalkil in rousi zis pou la marmit, ouais. Sa, ah, non, nou la komandé. La, nou ankor dot kari a koté. Sé in marmit 32, sa, non ? Oui. Voilà, bin, ou la pran in rousi pou 32. Voilà. Mé nou lé a 28. Li va ansanm, non ? Mé bon. Ah, ou ti vé ke le, ah, moin, mi èspèr kui, moin. Oh, pa vré. Bin oui, mé oblizé, koi, mé lé zot i fé kui, bin, moin, mi èspèr. Ah bon ? Bin oui, bin. É la, i fo bien vèy ali, atansion, li bril. Voilà. Hein ? Ou antann in ti pé dolo. Ou antann in ti pé dolo. Voilà. Mé kan mèm. Ah, ou ki pran dolo. Non, mi rogard, mi éséy konprann in ti pé la teknik. La teknik. Mé néna in nafèr ma pa konpri, Jean-Claude. Sa pa konpri. Konbien de lit de bièr li sa va dan in gro roti konmsa la ? Li la pa di sa, li la pa di anou sa, li la. Dé shopine. Ah, dé shopine. Dé shopine, dé shopine. Oui. Nou donnra pa la mark la bièr, par kont, hein, sé pa le... Aïe, aïe, aïe. Lokal. I fo rès lokal. Ah, dakor. Ou va pa pran bièr Phoenix. Hein, lé de Maurice. Lokal. Ki lé bon. Dé shopine de bièr. Voilà, dé shopine de bièr. Ah, bin, sé bien. Mi va retenir la leson. Mé bon, mèrsi. Avèk modérasion, bien antandu. Koman sa va ? Sa va bien. Hein, alor, ou shant ? Mi éséy. Ou dans ? Mi éséy osi. Ou kuizine ? Aussi, à la maison, pas là. Pas là, non, là, j'ai laissé la place à mes collègues, entre guillemets. Ah, d'accord. Passion folklore. Passion folklore, oui. Ouais, ouais, c'est vraiment une passion. Nou pran la mizik rényonèz, nou refé mont, ben, en fait, le truc, c'est que les jeunes d'aujourd'hui, i oubli, en fait. Zot i oubli les vieilles chansons, ben, comme Mamzelle Pola, Zanfan Léo, Zanfan la misère, tout ça. Zot i koné pi tout sa. Donc, les anciens, oui, mais les jeunes, non. Donc, nous, on est là pour remettre tout ça en l'air et en essayant de donner toute l'énergie, toute la joie, tout le bonheur que nous peut. Voilà. Èske dan zot mizik, konmsa, dan bonpé de reshèrsh, èske sa, fo alé shèrshé ? Ah oui. Passion folklore, dakor, fo alé trouv lé mizik ki sont in ti pé ansestrale. Exactement, exactement. Fo trouv dé mizik, ben, nou tout, ou la vi, nou tout nou shant. Oui. Donk, fo nou trouv lé shanson ki lé adapté a nout voi. Fo ke nou trouv osi, apré, ba, nou shèrsh lé parol, parske nou trouv pa forséman lé parol partou. Kom sé dé vièy shanson, nou trouv pa sur Internet, par égzanp. Donk, i fo nou sa, nou fé nout reshèrsh nou mèm. É apré, ben, sé le travay avèk lé mizisien, bokou, bokou, bokou de travay. On est ce soir dans une émission qui s'appelle Plaisir Créole, hein. Èske la mizik, sé vréman in plézir osi pou ou ? Ah oui, une passion pour moi. Une passion. Une passion, une passion folklore. Dans la musique ? Oui, très, très, très. Dans le folklore, ça fait un an, mais dans la musique, oui, très longtemps. Depuis toute petite, même, j'ai envie de dire. Merci. Ou sava, banna, mi antann, hein, marmit, ou antann marmit shanté ? Oui, mi antann la, li shant. É lé zoli an plis, marmay, ma la fin, ma la fin. Ah, i fo atann in ti pé la, solman. Ti bèl la, la, lé dir, hein. An plis, kan ou voi in bon morso la viann konmsa, mé ou koné ou lé an karèm, lé dir. Lé trè dir. Fo avoir la pasians osi. Oh oui. Pou atann. Oh oui, c'est ça. La passion et la patience. Ah, sé koman ? Isabelle. Ok, lé bon. Allez, à tout à l'heure. À tout à l'heure. Eh, la fine rousi zafèr. Hein ? Sa sé promié tourné, promié viré ? Pa promié viré, sa. Ah bon, dan zot pasion folklor la, i apèl sa osi promié viré ? Koman i apèl sa ? Promié viré, viré si lo koté. Ah, viré si lo koté. Mé la, la, ou té routi, sa pa viré si lo koté, la, sa vien solman domann. Oui. La, in ti pé dolo, tanzantan. Fo kriyé in ti pé. Sa sé rienk pou kriyé in ti pé sa, alor. Oui, bien. É pou évité ke li kram in ti pé, la. Voilà, voilà. Dakor. Sé tout in pasion, sa, la kuizine, hein ? Exactement comme la passion de la musique. Mi èm bien sa. Mi èm bien sa. É bon, la. Mi lès aou parske ma la di, té la, la, hein. Banna atann fé bouyi lo sitrouy. Ben, hein ? Jacqueline, sa. Jacqueline, sa. Ben, Jacqueline, out sitrouy lé o fé. Jacqueline. Li vien mèt sa, li vien mèt sa, li vien mèt. Lé bon, alor. Calix sa mèt do fé tou. Calix mèt do fé ? Ah, li mèt do fé, la, t'as attrapé la posé. Li èm bien mèt do fé. Ah, mé sa, sé son spésialité, sa. Li excelle ladan, li. Ah la, lo kuizinié i ariv. La di konmsa, ah, ou mèt su lo fé, Calix sa mèt do fé. Non, parske i paré ke Calix i èm bien mèt do fé. I paré ke li excelle ladan. Alor, kosa sa fé ? Oui, voilà, la, la, voilà, la, mé sa fé bouyi, machin, mé la, mé apré, fé zoignon, fé plèr amoin, hein. Mé fo mouy lo poud, parske i paré ke kan ou mouy lo poud, la, apré, ah, ben la, mi plèr. Mi plèr. Koman ? Non, ben voilà, la, lo tan li bouy. É apré, ou sa... Apré, la, mi sa, voilà, mi ékraz tout sa. Voilà, ok. Bon, mi lès aou alé plèr, ouais, in pé. Plèr in pé. Trè bon, alé. Ékoutez, mé lo zèf la, lo zèf la, i avans, mé... On a presque fini, tout à fait. Lé shadok ponpé. On a presque fini. Ouais. É out zong la, la, i pran pa in kou sa avèk zèf kan ou... Never, jamais. Sa, mi fé la kuizine, mi fé la vésèl, mi nétoy, mi bros. Mon zong lé toujour intak. Dakor. Donk, ou néna, koman i apèl kèlkin ki fé lé zong ? Une manucure, prothésiste ongulaire. Une prothésiste ongulaire. Merci, très cher. Ah, ou fé ? Non, mi fé pi, mé ma la fé. Mais il a fait, donc voilà. Mé bon, dakor, dakor. Eh, alor, sé in triangle isocèle, équilatéral, oubien in triangle parfait, quoi. À propos de quoi ? Des ongles. Ben, écoute, néna an amande, ou néna éfilé, ou néna arondi, ou néna in ti pé de tout. Arrondi carré, même. Arrondi carré, le carré, très bien, ma belle, merci. Mé pou in triangle arondi. Ben, il faut un petit, en amande. É dir ke ma fé dé gran zétid. On n'a pas fait des études angulaires, mon cher. Ben non, mé la, in matématisien, moin, hein. Voilà. É donk, ma zamé vi in triangle arondi. Mais le jour fait des études pour les ongles, là. Tout à fait. Magnifique. Ouais, lé nouvo, lé nouvo, lé nouvo. Pèrsone na pa lo zong, donk. Ah non, pa nou. Fo pa montré. Ah non, pa nou. Mont in ti kou, zong la. Ah non, moin sé... Le bag lé zoli. Gard, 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 gard. Par laba, lé zong ? Non, non, lé zong par laba. Ékout, ma demandé si sé in émision de kuizine oubien in émision d'onglerie. Publicité pour les ongles, hein. Esthétique. Hein, mé bon, si zot la bezoin fé lé zong la proshèn foi, hein, i égzis Bien-être Créole. Ben, é na Maëva osi, Maëva Onglerie osi, sé ma kopine, èl i fé osi. Voilà. Hein ? Très bien. Voilà. Na ta nièce osi ? Ma nièce osi. Elle s'appelle comment ? Elle s'appelle Maud. Bisous, Maud. Les épices. Les épices. Les épices, pourquoi ça ? Il y a des œufs. Ah oui. On gagne des œufs. Chacun son chacun. Donk, na tomat, ma vi na dé gro piman, na dé zoignon, voilà. Lay osi, lavé. Lay, lay, lay. Ah oui, lay, lay, tout lé zépis kréol, koi. Ouais. Sa mèm lé bon. Eh, mé sa, ou pé pa di ou, non ? Ah non, i ashèv a la min konmsa, konm kréol. A la min konmsa, alor ? Oui. Hein ? Ben, konm dan tan lontan mèm. Vié matant, sé konm dan tan lontan. Ben, mon vié matant i fé konmsa, li. Ben oui. Apré, néna in bon pé sur lé doi, apré. La tradision. Dakor, ok, alor. Bon, mé la, sé pa la tradision. Ok. Coucou. Voilà. Bin, sa pou mèt dan lo bégné sitrouy, sé ma teknik amoin, parske mi trouv i donn in bon ti gou, épi i fé pli zoli, mèt lo sitrouy oranz avèk lo zoignon vèr dedan, an gro morso konmsa, lé bon. É mon avi k'ou na osi zoignon osi dedan, in ? Ah oui, mèt dedan. Dé zoignon avèk, zoignon vèr. Ouais. Dakor, la, sa sé pou lo bégné sitrouy. Bégné sitrouy. Ouais. Nou lé in ti pé éparpiyé, mé talèr nou va trouv klèr, lé bon ? Dakor, OK. Ah, mé oui, mé oui. La, li va déshir lo koté, astèr. É la, touzour in ti pé d'luil dedan. Mi pans ke oui. Mi pans ke oui. Sé bio, sa, sé bio, sa. Bio. Mé sé sa, bio, sa, bio. Sa fé salad patol. La, moin, antrinn toushé. Apré, mi pas ali su la rap. Tout bon, kan sé bio. Rap ali, konm konkonm. Parèy salad konkonm. Ah, dakor, OK, alor. Mi pans ke sé la mèm tékstir, li. Voilà. Kosa ou fé avèk lo pilon, la ? Mi pil lay, mé difisil, parske koi, la ? Pilon oubien kalou ? Kalou pilon. Kisa lo pilon, kisa lo kalou ? Ah, la, non, la, lo pilon. Non, la, lo pilon. Ah, la, lo kalou. Ou tronp in pé. Bin, non, mé sa, sé lo pilon. É mi tap avèk lo kalou. Tap avèk lo kalou. Ou lé sir ? Oui, mésyé Coindin. Lé bon. Dakor. É arèt apèl amoin mésyé Coindin. Ah, oui, Jean-Claude. Voilà, voilà, lé bon konmsa, in. Mèrsi, Jean-Claude. Lé bon, lé bon, lé bon, dakor, lé bon. Apré, bon kari. Kiltir de pilon, de kalou, in. Lé bon. Sa sé pou koi ? Oui, amoin, oula. Ah, mé sa sé pou mon kari baba fig. É, mé, an tou ka, ma santi in ti lodèr piman la, non ? Non, non, moin, mi mèt pa piman, non. Sé na koi la, rienk lay ? Na lay, zinzanm. Ah, lay, zinzanm solman. Dosèl, non, pankor. Si, ba, si, mi mèt in pé, ba, mèt in pé d'sèl. Ah ouais, ouais, omoin konmsa i kraz myé. Ouais, mé bigay pa, rogard. In ? Ou, lo pilon tro pti ? Ah bon, oubien lo kalou tro pti ? Oh la la. Sa dépan. Inkroyab. Mèt la min a koté. Mé moin, oblizé, sé pa partou. Sé parèy, bann vié moun la, ki la fé lontan la, in. Alé, si, fé in ti min a koté, mèt an métalik. Oui, oui. Mé vré, bann vié moulin lontan la. Pou évité ke lo grin kafé i tonm atèr. Bin, lavé in afèr konmsa, konm out min. Mé lé an métal, non ? Oui, voilà, konmsa, li koup bien. Voilà, égzaktoman. Mé la, ou la vi konm néna in gro kiltir de kafé. Ah oui, mi voi sa. Mi voi sa, in. Bin ouais, ouais. Ou doi avoir kafé partou osi, la. Mé na pi kafé isi. Bin, nou la fini fé la kuizine avèk kafé isi. Sé vré ? Bernard la ni fé, dèrnièrman. É bon, nou fé in ti koukou a Bernard, alor. Koukou Bernard. Ils sont pas contents. Kèl Bernard ? Bernard Kréol. Ah, Bernard Gou Kréol. Voilà. Koukou Bernard Gou Kréol. Nou néna in ti koukou a fèr. Moin néna bonpé de koukou a fèr, an fèt. Oui, oui, ouais. Parske mé kolèg, in ti pé, sé tou lé zèr, in ? In koukou, sé tou lé zèr. Oui, parske bin, mi fé in koukou. Sé 1 èr d'tan, 2 zèr d'tan, 3 zèr d'tan. Ouais. A Siro Pizza, oui. Pizza Siro, big up. Pizza Siro ? Oui. Ah bon ? À Saint-André. Li èm bonpé de siro ? Non. Sé pizza lé bon, é sé in gran ami. Dakor. A mé kolèg de travay, oui, sétadir, mi oubli pa zot. Resto Flash à Saint-Benoît. Dakor. Tout mé kolèg de travay é tout sak va rekonèt amoin, an fèt. Dakor. Ma ti fami, ke je love. Ok. Bin, super. Mèrsi. É nou sa fé kuizine ankor, in, kontinié. Kuizinons. Voilà. Koman sa va ? Bien, un bon moment, tranquille. Super, hein ? Ouais, super. Apré, sa va shanté in ti pé, dansé in ti pé. Ah oui, tousa, ouais. Avèk le group folklore. Passion Folklore. Passion Folklore. Hein ? Kuizine in pé osi, ou ? Oui, mais rarement. Rarement ? Ouais. Ou néna in spésialité konmsa, oubien sinon sa, ou kuizine in ti pé de tout ? Kari poisson. Ah bon ? Kèl kalité poisson ? Rouge. Ah, ou zoué pa dan la dantèl, ou ? Non. Ah, ouais, ouais, ouais. Il essaye. Ou néna kamarad lé pêcheur, koi. Mon mari, il est pêcheur. Ah, bienvenue au clan, à moi aussi. Ah ouais ? É mon papa osi. Ah. Voilà. É rogard kosa la ékri si mon bra, in ti bato, Alexis. Alexis, sé le nom de mon papa. D'accord. Mon papa té marin pêcheur pandan dé zané, li lé mor na 1 an de sa. Ah. Donk tout la fami la désidé de grav azot sur le bra, ou... Ah bon ? Eh, bel hommage, hein. C'est un très bel hommage. Voilà, voilà. Ouais. Donk, moin osi, mi lé pêcheur. Ah, bah, c'est cool. Navigateur. En plus. Oui, couturier. Ah, non, mon mari, lui, il est plutôt mer et rivière. Ah, d'accord. Voilà. É li vien pa pèsh dan mon rivièr, donk voilà. Il vient de temps en temps, mais rare, c'est rare. É an plis, sé vré. Daniel, rogard ali. Mé bon, sé pou sa ke moin, mi manz poisson rouge, alor. Oui. Ah, sé sa, lé bon, kan mèm, poisson rouge. Si, il est très bon. Ouais. É apré, difisil a kuir osi, le poisson rouge. Non, il dépend. Li kui vit, non, li, hein. Il dépend. Et ça, avec la chair est plutôt bonne aussi. La chair est bonne. Dès que la sauce est finie, il faut tout de suite... Là, il a dedans. Il a dedans. Il réfléchit pas, il tourne des coups. Non. Il tourne des coups, il a dedans. Non, sé du coup, il a marmite. Voilà. Voilà. É apré, bon. É ou lès réduir. Mé bon, alor, ok, alor. É in zour, li fé sa pou nou, lé bon ? Ouais, bien sûr, pourquoi pas. In ti koukou a mésyé le mari. Un coucou. Je t'aime, chéri. Oh, mignon. Sé larivé akoz ou ri konmsa ? Non, mé elle est jalouse. Pourquoi elle est jalouse ? Mais parce qu'elle a pu faire un bisou à son chéri et moi, j'ai pas pu faire un bisou au mien. Ah, mais si. Tu peux faire un petit coucou à mes enfants. Ah là là. Ah là là. Juste mes deux enfants. Bisous à Luc en métropole. Un gros câlin à mes enfants. Momon i èm azot. Donk, ou rogard sur Kanal Austral.tv en métropole, d'accord ? Ok, ma di ali. Merci. Et donc, on est chéri. Est-ce que je peux ? Vas-y, vas-y. Oui, j'ai un chéri. Donc, gros bisous à Michael, à Momo, plus connu sous le nom de Momo. Je t'aime. Et à mon petit garçon Tom. Merci. Bonjour. Moin, mi fé in ti koukou à ma fille, mon garçon, ma belle-fille. Voilà, voilà. É rogard bien koman mi fé, koman, in bégné sitrouy. É la, ou la pran lo sitrouy, ou la ékrazé. Voilà, mi ékraz dedan. Parske apré, kan zot i manz, zot i domann amoin koman moin la fé, bin, mi gingn pi ésplik azot. Ouais, ouais. É voilà. Donk, ékraz sitrouy. La, mi mélanz tout, apré, mi mèt la farine. Ouais. É apré, ou rajout lé zoignon, lé zoignon. Voilà, sa sé an dernié, mi rajout ali, li kui, é apré, voilà. Ou lavé in ti bizou à faire ? Oui, un bisou à mes chéris, Morgane et Lucas. Et puis un bisou à mon chéri Bernard aussi. Et à toute ma famille que je love. Mon chéri lé la. Ben oui, i fé rien, mon chéri lé la, mé mi fé dé bizou kan mèm. Mé bon, dakor. Et toute sa famille, voilà. Bon, alor, ok, alor. Bisous. Bon, mi rovien oir in instan pou ésplik amoin koman sa fé bégné, alor, hein. Dakor, dakor. Voilà. C'est quoi le vœu de la victoire, là ? Le vœu de la victoire, c'est pour rap le patol. Ah, c'est pour rap le patol, alor ? Oui, konm konkonm ma di aou talèr. Konkonm, dakor. Konmsa, mi fé ali konmsa, la, mi glis ali konmsa, la. Sa i rap ali. É la, fo fé atansion. É apré, oui. Ah oui, sa lé danzéré, sa, hein. Mé mani talèr. Dépan. Ok. Bin, lo kari, sa fine démar. Mé kosa ou la fé kari avèk lo zèf ? Bin la, nou va mèt de luil dan marmit la. Nou va mèt lo zèf, nou atann lé frit bien roz. Kan la fine bien roz, nou tir ali dedan. Apré, nou mèt lé zoignon, lo tomat, lo safran, tout. É apré, nou mèt dedan, nou lès in ti kuison. É ou koup pa lé zèf, rien ? Ah non, non, non. Antié. Antié. Li lès antié. Ouais, ouais. Non, i koup pa sa, sa, ti la fé nou l'invanté, sa. Mé bon, alor. Lo gou, sé nou ki fé lo gou, hein. Nou donn lo gou. Voilà. Alé, bon, alor. É nou artrouv. On parle de Philippe Cadet, mais voilà Philippe Cadet. Alors Philippe, ou lé la osi avèk nou ce soir ? Bin oui, é sé ti étonn amoin la, hein. Mi rapèl dan lé zané 70, 80, kan lavé lo group Mascarenhas, té di, troup folklorik La Rényon, hein, sak banna té i fé, té in pé doudouyis. Lété pa... Doudouyis, c'est quoi ça, ce mot-là ? Bin, pou di La Rényon, tout va bien, Dieu et compagnie, la, hein. Doudouyis. Oui, doudouyis. É la, ce soir, ma la santi in group, pa sèlman folklorik, mé vréman la kiltir La Rényon. Dakor. É sa, sa lé avèk in prézans fort, ou san ke la, in korégrafi lé bien pousé, é bin la, la pèrs lékran pou moin. Bin, lé bon. Hein, bon, lé bon. É pèrs lékran, sa ti vé, mé pèrs pa bann kaméra Kanal Austral. Bin, ou la vi, la fé mèm in séga Kanal Austral. Lé bon, mi koné. Alé, alé, rogard sa, rogard, bann la. Alé, lé bon, alé, Philippe. Alé, nou artrouv in instan, hein. Lé bon, alor, ok. Fo li bien roz, hein. Take your stand where you belong. C'est fini. Merci bien. On retourne à la cuisine ? Oui. Nou osi, nou lé la. Atann, sa i rouvèr lo bwat. Bin sa, erèzman. Ouais. Bin, sa i bril. Pou mèt dan sitrouy. Mèt dan sitrouy, sa, alor. Ouais. É la, mi oi out sitrouy la fine bien ékrazé, la. Voilà. Hein, pandan ke banna la fé la mizik, lot koté laba, ou la ékraz out sitrouy. Ben, moin, mi travay. Voilà, voilà, voilà. Mé la mizik osi, sé in travay, hein. Voilà, pou sèrtin. Apré, voilà, in moulin pou moul sa, la. Enfin, in moulin pou moul sa. Ouais. Apré, moulin isi. Apré, moulin. Ben, koman i fé rougay zépi ? Krazé dan pilon. Voilà, alor apré, mi mèt tout sa dedan. Krazé dan pilon. Mèt tout sa dedan. Donk, sitrouy, é ou na sèl, poiv, la, oubien pa rien pou linstan ? Non, non, sèl, poiv. Na déza sèl, poiv dan le sitrouy. Mi fé pa tro salé parske... Apré, zoignon épi zoignon vèr. Voilà, voilà. Sé tou, hein. É apré, ou mélanz bien, é apré, sa fé bingné avèk sa. É apré, sa fé bingné, voilà. Nou lé in pé zone, la, parske ou la razout in afèr, forséman. Ah, ben, oblizé. Mèt in ti pé safran parske le bon bingné. Sé moin la baz. Sé pou sa mi koné. Hein ? Voilà, ou pé mèt in ti pé dedan. Mèt in ti pé dedan, vit fé. In ti pé vinsing dedan, mé mi koné ou la razout in ti pé safran. Safran dedan, hein. Kurkuma. In ti pé, ma romèt in ti pé apré. Voilà. Voilà. É donk, avèk sa, sa fé bingné dan in ti instan. Voilà. Ben, lé bon, ok. É de lot koté, laba, le patat i avans. Ma abandone la viktoir. Hein ? Ma préfèr pran mon kouto. Ou la levé de la viktoir. Ah oui. É la, apré, sa fé koi avèk sa ? Ou koup la min. Koup la min. É apré, in ti kouto. Sèl, sèl. Apré, mi fé ti piman, de sèl, ouais. In ti pé vinèg. Mi mélanz ali é mi mèt amoin dé ti gro piman, dé gro piman osi. Dé gro piman, mi fé dé ti gro piman. Ah, mé kréol lé konmsa. Kréol i èm sa, hein. Ti gro piman, dé ti gro piman, hein. Voilà, dé ti gro piman. Julie, nou pans a la mizik imazinèr, té. Mizik imazinèr ? Na rienk la mizik, na rienk ou i antann sa. Nou, nou antann pa, nou, la. Donk, lé bon, alor. La pa fé de mizik la, lé bien. Son mizik la lé bien. Ben oui, vu la fason. Nou antann pa. Ma di aou, sa mizik la lé bien, vu la fason dont li dans, nou pé konprann ke la mizik imazinèr. Andiablé. Imazinèr. Imazinèr é andiablé, ritmik. Voilà. An tou ka, mé kékshoz lé pa imazinèr se soir. Yes. Parske nou sa tèst ali. Oui, é oui. Hein, nou sa aprésié ali. J'espère, et nous allons l'approuver. Nou sa manz ali. Alors ? Sé tout lé kuizine ke se soir nou lé antrin fé. Ah, tous ces mets, n'est-ce pas ? Ça a l'air tendre et délicieux, donc nous allons découvrir et déguster tout cela. Avèk in roti a la bièr. Un rôti ? Un rôti de porc à la bière. Un rôti de porc à la bière. Oui, si, oui, oui, oui. Le beer. Intéressant, là. Mé sé imit aou. Ah bon, d'accord. Ouais. Donk, mi fé osi in pé. Ah, ou fé pa in pé, ou fé bonpé. Oh, bèl gayar, alor. Kan sa vien de moin, lé bon. Oui. Oui, bon, roti a la bièr. Rôti à la bière. Voilà. Et ensuite... In ti rougay patol a koté, la. Oh, délicieux. Un gros rougay patol. Rougay patol. Voilà. Apré, é la, lé bégné a la sitrouy. Voilà. É nou na osi dé sardine avèk baba fig. Baba fig. É na in kari dé zèf. In kari dé zèf frit. Voilà. Alon, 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 alon. Atansion, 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 i paré i sot dési. Regard, la, li tien mintnan, li mèt dedan. Oui, mé i fo frit sa bien konmsa, non ? Ah, ben oui, ben. Ah, quelle découverte ! Bonsoir. Ou la vi koman li frit sa bien konmsa ? Mon na, pou plishé, té dir, mé pou fé frit, lé, on diré pli fasil. Pli fasil. Lé pli fasil. On aurait dû faire, bon, on avait Julie avec le monsieur, comment encore ? François. Monsieur François. Monsieur François, nou la mèt anou bien la. Ou la pa pri. Allez, on a des affaires. Non, ma pa anvi, mé pou gard la. Eh, gard sa koman lé zoli, té, tro zoli. Zoli, hein, regard sa. Eh, sé in nouvoté, ma zamé vi sa, moin. Apré, non, apré, ah, ma zamé vi sa. Dé zèf, dé zèf, lé apré. Konmsa la, non. Apré, mi... Lé apré. I a grès. Bonsoir. Lé zèf la, lé apré. Luil la, luil, oui, i jay de partou. Donc voilà. I a grès, lé jan la. Oui. Sa, mésyé Nativèl, sa té... Kas pa la tèt. Mésyé Nativèl, oui. Sa la pran aou, fé sa. Oté, ben, la rosèt la, ben, sa, ma la invant moin mèm, sa. Ma la éséyé, mi té fé. Madam la invant sa. Non, kan li ariv la mézon la, li di amoin konmsa, li fé rougay de zèf frit. Mi di, ah bon ? Mi di, koman i fé frit sa ? Ben, la mont amoin, ben, laba, zordi li fé. Bien. Ah oui, super. De tout fason, sé pa bon, zordi sé ou fé lo rougay dé zèf kolé. Voilà, voilà. Dakor. Mé li kuizine rarman, hein. Mé fé dé zèf kolé, fé pa, rarman. Fé dé... Di pa sa. Eh, fo pa dir sa, fo pa dir sa. La, li fé, li fé bien. Li fé bien. Mé fé dé pou li, pa plis, hein. De mèm. Li va manz tro sinon, hein. Bah oui. É si Kanal Austral, ou fé frit dé zèf. Ah, li fé pa, mé voilà, mé si Kanal Austral, li vien fé. Voilà, voilà. Sé sa linportan. Voilà, voilà. Ben, nou voi bien lé zèf, koman la fé bien frit la, hein. É la, ou sa rajout dan luil ke ou la itilizé, Julie, parske Non, non, la, i rajout dan luil ke li la itilizé. Aparaman, rien ne se jette, hein. Li mèt bien zoignon dedan. Lo gou lé la, fo pa zété. I fim ankor. Fo pa zété. Lo gou lé ladan. Émulsion. Dedan. La, ou mèt, la, ou larg lo tin. Lo tin apré. Zoignon, tin. La saveur est dans les épices. Hein ? Té, ce soir, la, ben, comme il voit cette cuisine de zœuf là, ça me... Ça te met en graine, quoi. Donk, la, nou na zoignon avèk lo tin. Lé zépis, lé zépis i ariv, la. Ah, lé zépis i ariv. Lé zépis, lay. Lay. Lay, atansion, modèr in pé tes propos, là. Ah non, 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 moi, je n'ai rien dit de tel, hein. On a parlé des œufs, on n'a pas parlé des graines. Oh là là, oh là là. Mé ce soir, nou na osi dé grin, dé grin de Soleil Réunion ce soir. Ah oui, Soleil Réunion, parske nou na lo grin laba, exactement. Viens goûter, viens goûter. Et nous va goûter tout à l'heure, marmay, lé trè bon. Viens goûter, viens goûter. Allez, ékoutez, c'est la pub Soleil Réunion. Bien, bien, ti zafèr, viens goûter. Soleil Réunion. Eh, sa sé la pub de Calix. Gran matin, gran matin, mé oui, la stasion Tamoil Saint-Louis. In boug sort dan son loto. Calix, bonjour. Viens goûter. La di amoin, son ti marmay dan la kaz, i roul partou. La di konmsa, son marmay i marsh dan la kaz, i di, viens goûter, viens goûter. Voilà. Bravo, lé tro mignon, té. Lé bon, alor, hein. Viens goûter, c'était pas une expression de Coco aussi, ça ? Fo nou gout. Fo nou gout. Fo nou gout. Coco, ben oui, nou fé, oui, oui, ce soir. Laba, lé pa la ce soir parske... Ce soir, i rogard anou à distance. À distance. Attention, monsieur Abel. Coco, ou pé èt rasiré parske... Je surveille. Julie, i survèy. Voilà. I survèy ki ? Voilà, sé sa. Sé sa. Sé sa, i survèy ki ? Eh, kisa ? Eh, la rajout safran dedan la. Donk, zoignon, lo tin, safran. Pour l'instant. Safran lé bon pou la santé. Lé bon pou la santé, sa. Safran lé bon pou la santé. Safran pa la, ya. Safran dan lo brin d'moun pa la, ya. Ah, Jean-Paul Vanné pa la, non, non, non. In ti bonsoir, Jean-Paul, vni la mèm. Donk la, néna zoignon, néna lo tin, néna lay, épi néna safran. Apré, lo tomat i vien apré. La pa bezoin mikro, parske néna in mikro lé anlèr. Mé néna in mikro lé la, la, ou antann pa lo mikro ? Non, ah, mé non, non, mé té kroi té intégré la. Non, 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 mé èksplik aou talèr, hein, ke lo rapid moun, lé bon ? Dakor. Pa de sousi. Na la, bann la voi super, kan lé kontan, la voi. An fèt, bezoin mikro, li dirij vèr ou. Voilà. É pou ke li puis antann amoin, moin lé oblizé krié in ti pé pli for. Ouais. Donk, tout lé téléspèktatèr, eskiz amoin, parske mi lé a larièr du mikro. Oui. É donk, non, mi koz for la, la, mé dan la télé, apré, i antann amoin pli fèb. Ouais. Ah, voilà, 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 exactement. Ben, la, i mèt lo tomat, hein. Voilà, la, i mèt lo tomat dedan. Voilà. Ah oui, i fo bien kui. Entre nous, juste entre nous, hein. Moi, cette sauce-là, là, ah oui, morso poisson la dedan, fé in kari poisson. In kari poisson. Voilà. Bah oui, voilà. C'est une sauce comme une sauce créole. C'est la même sauce, sauce créole. La sauce de base du créole ordinaire, comme nous, comme vous, comme moi, comme François. Exactement. Voilà, comme Julie aussi. Coucou. Ordinaire. Parce que je le vaux bien. Té, merci. Sa pa in malbar d'ordinèr. Eh, non, mé non, konmsa. Eh, 3V. Mank de sèl. Bien gouté, inpékab. Mank de sèl. Sa, madam, kan i itiliz lo sèl, hein. Non, mé lo sèl, nou mèt sa dan lay. Dan lay. Dan lay, dan lay. Zinzanm osi, mèt in ti pé. Oui, zinzanm, konbava, la mèt dedan. Ah, konbava osi, ou pé dir, ouais. Donk, ou lékraz, tousa, ou mèt sèl, sèl, zinzanm, konbava, piman. Épi bon, sé in ti pé, in ti pé piman. Ah, dakor. Nou mèt pa bonpé parske nou na dé gro piman. Oui, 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 voilà, voilà. Poiv, non. Non, poiv, non. Pa de poiv, non, pa de poiv. Non, mé si ou mèt piman, ou mèt pa de poiv. Ou mèt pa de poiv. É ben, ou koné sa, ouais. Sé soi l'un, soi l'ot. Sé soi l'un, soi l'ot, exactement. Voilà. La, mi aprann, mi rogard an mèm tan. Ah, lé bien, sa. Voilà, sa lé kouté la, alor, hein. Ouais, Greg, la, ou mèt in morso poisson dedan la. Ah. Ou mèt in morso kamaron dedan la. Ou mèt in morso langous dedan la. Eh, ou koné kosa mi pans ? Ou mèt in morso krab dedan la. Eh, mo, kamaron la kour, li, la, la. Eh, ti kamaron dan fon la rivièr la. Sa doi èt pa mové, sa. Bon, mé la, la, ou mèt lé zèf. La, ou rajout lé zèf. Lé zèf. Alor la, ou rajout lé zèf. Sa tourn pa tro, hein. Tourn pa tro. Kraz, kraz pa. Non, non, kraz lé zèf. Pran lo shifon. Trap lo shifon, sekoué marmit. Touy. Sekouy. Sekouy, fé sakouyaz. La fé in sakouyaz, la, nou mèt in ti pé lo gro piman, hein. Fo pa lès tro kui lo gro piman, konmsa, lé konpé kroustiyan. É la, ou mèt in ti pé lo gro piman, oubien mèt in ti pé gro piman ? Gro piman, gro piman. Ou mèt dé ti gro piman ? Ouais, mèt dé troi ti. Ouais, mèt troi ti. In pé pti, in pé gro. La. Ékout, lé gayar, on diré mi sa manz sa aswar. Bon. Oui, hein ? Ah, oui, na lé bon, la. Voilà. Lé bon. Alé, sekoué in kou. Ah, sekoué in ti kou. Ah, ou la fé lo kari, la ? Ouais, moin lé la pou donn in koudmin. Ah, dakor, oui. Zot lé solidèr. Solidèr, nou lé avèk nou. Sé bon, sé bon. Alor, sekoué bien. Sa kouy. François, ou oi koman sa kouy sa la ? Mi oi sa la, moin antann vèy ali mèm la. Hein. Sa lé apétisan. Konm in ti kari de poison, hein. Sa va mié, la. Julie, lé vré, ou na rézon, sé égzaktoman sa, sé konm in ti kari poison. In ti kari poison, in ti kari lo ton, hein. Sé in kari poison, sof ke na lo zèf dedan. Sof ke na lo zèf dedan. Lo zèf de poison. Zèf de poison osi, lé bon, momon, par kont. Voilà, mèt ali desi. Alé, kouvèr ali. Avèk in kouvèrk oubien avèk in boushon ? Bin, moin, mi di kouvèrk, moin, boushon marmit. Mi di kouvèrk marmit, non. Alé. Domoun dan lo sid i di boushon marmit, non ? Dan lo sid i di boushon. Boushon ? Ah, nou, nou di kouvèrk. Mé apré, la, kan dan la salèr, ou di ou pou rod in kouvèrk. Di, in gro salèr, kèl kouvèrk ou bezoin ? Moin la bezoin la plas. Hein ? Moin la bezoin la plas pou fé mon bann bégné. É la ou atann vréman son kari zèf la fini. Eh oui. Mé kari zèf sa vit sa, in instan. Lé bon ? Lé bon, lé bon, lé bon. É la, OK. Mé la, mi sa pran lo poêlon, mi sa mèt o fé, mi sa fé. Sa fé bégné. Voilà. Angèle. Voilà. Sitrouy. Banna té vé shanté. Oui, koman sa vé shanté ? Bin, alon shanté alor. Toultan mi manz, mi manz patat. Na rienk in foi moin la manz de pin. Si lé grav. Toultan mi marsh, mi marsh a pat. Na rienk in foi moin la rant dan trin. Toultan ke mi manz, mi manz patat. Na rienk in foi moin la manz de pin. Toultan mi marsh, mi marsh a pat. Na rienk in foi moin la rant dan trin. Konmsa, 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 konmsa. Dan mon posh kilot ma poin rien. Nana, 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 je sais pas combien, ma poin rien dan mon posh palto, dan mon posh kilot ma poin rien. Konmsa, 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 konmsa. Ouh, moin lé konpliké. La parti asé loin. Moin la parti lotèl d'Europ. Kosa ou la parti fé laba ? Moin la vi banna pik charleston. Moin mi koné pa dans Black Bottom. Eh ben, nou non pli, hein. Moin la ral la pandan maloya. Ah, sa lé bon, sa. Moin la parti lotèl d'Europ, moin la vi banna pik charleston. Mi koné pa dans Black Bottom. Ral la pandan maloya. Hey, konmsa, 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 konmsa. Son koulèr zoli, hein. Ben voilà, lo kari zèf la fini. Ouais. La, lé pasion, vréman. Ouais. Lé koulèr, lé koulèr. Ouais. Lé fruit de la passion lé pa la, non ? Fruit de la passion, oui. Fruit de la passion, sé pa in mésyé, mi kroi, sa ? Oui. Fruit de la passion ? Ah, certainement, mal entendu parler, certainement. Francky Vincent, fruit de la passion. Mèt asé d'luil, hein. Voilà. Lo roti i avans bien, hein. La, ou la mèt dolo dedan, la, ou la fé kui ali, hein. La, sé mizoté. La, sé tout. talèr, hein ? Talèr, sé la fin. Bien, sé la fin, hein ? Ah. Lé bon, la, OK, hein ? Lé bon. É la, nou mèt koté po anlèr, koté shèr anba. Pou fé la kuison, hein ? La marsh an dé koté. Ou koné magret kanar, sa, hein ? Oui, lé parèy. Voilà. Ah, nou, ah, konésèr, ouais. Eh ben, dis donc. Alé, ben, nou atann in ti pé la kuison, la, hein. Oui. Lé bon. La farine, oui. Oblizé. Alor, lé zèf, la farine. Non, déza, mi fé konm in omlèt. Sétadir lé zèf, sèl, poiv. É apré, mi mèt lo sitrouy, mi kraz ali bien. É apré, la, mi mèt la farine. Mi rogard lépésèr, parske si i mank de farine, apré, i va kolé. É apré, la, mi mèt zoignon, machin. La, mi pans i mank in ti pé de farine. É apré, la, i dépan bien. Kan lé, eh ben, lo sitrouy, kan lé bien oranz, donk pa bezoin mèt safran. Mé apré, lo safran, mèt in ti pé de gou dedan. Voilà. É sé tou, pa bezoin plis ke sa. Non. Voilà. Non, i mèt bikarbonat, di pa nou, atansion, nou koné son sekré. Ah, ben voilà. Kréol la pa sekré, i di. Atansion, konèt son sekré. Ah, son sekré. Ouais, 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 ouais. Non, mé lo bikarbonat i pèrmé lo sitrouy kol plis avèk kan ou larg dan luil. Ah, dakor, dakor. In ti pé de levir, pétèt ke i gonf in ti pé osi, pou... Osi, osi, oui, hein, osi. In ti pé de levir, non ? Mé mi mèt pa. Ah, mé i pouré. Oui, on peut, on peut, on peut. Bikarbonat, sa, li la mèt, li lé pa di anou. Ben, li di pa, oh, alé oir, ma té koné. Hein, ou la vi ? Pou di alé. Non, ma pa vièyi, ma, mi koné, i fo fèr, mi fé konmsa. Ouais. Mé li di anou la vérité. Sa lé bon, madam, sa, i marsh pa mantèr. Talèr, di amoin, i marsh pa mantèr. Li la pi shéri, li la pi rien. Sé mékanisien, di pa dan télé, sa ? Ben, la vérité, la di amoin, li di la vérité. Ah bon, dakor, alor. É donk, ouais. Sé pou sa, bikarbonat, sé pa sa. Oui. Voilà. Fé kolé. Fé kolé. Ouais. Voilà. Kosa i fé ? Vien, vien, vien isi. Lo moulin i marsh pa. Néna moulin, mé an pann. Hein. La, ni mèt ali ladan, apré, ni tak sa, li konmsa. Sa, zévi, sa, hein ? Oui, la, zévi, la. Voilà, hein. Hein, putain, ou fé kout pilon konmsa, ou kalou konmsa, la, hein. Oui, non. Sé sir k'ou voi pi rien. La, i kraz mon zévi, la. Ah oui, gard sa. O dépar, ou la vi. Non, i fo ni éséy. Kan ou kraz, konmsa, ou voi pi klèr. I fo ni éséy trouv in mashin pou li, hein. Voilà, la, ou mèt in torshon pou tap dési. Ah, li kraz, hein. Système D. Voilà, D. Ah, ou sé in ot teknik. Sa rézilta lo doi, sèl-la, hein. Rézilta lé la. Sa, sé lo rézilta. Ah, sa, la, oui, sa, oui, la sienne, oui. Sa, sé lo krazaz. Parske, ah ouais, ben, ékout, machin, koup pa ti morso konmsa, la. Hein, justement, i pran lo tan. I pran lo tan, mé lé in pé pli fin. Ziska domin matin, non ? Mi pans. Ouais, ouais, ouais. Mi pans. Nou néna tout lo tan, non ? Domin matin, alor. Nou néna tout lo tan, non ? Oui, bien sûr. Nou amiz anou, lésansièl lé la. Nou lé pas la boush isi, non ? Ah oui, super landroi. Lo ri, lo ri, na pankor mèt o fé. Pa moin i okip sa, domann bann asistan. É ou koné, lo ri, la, pa pèrsone i okip sa, ou koné ? Voilà. Mèt o fé. An zénéral, si bann demoun i èm pa fé kui kari, i okip azot di ri. Néna ta demoun i asiz, di, ah, ba, alé oir azot, zot mèt do ri o fé. Di azot, ah, moin, mi pa di azot, moin. Sé sa, néna inn, dé, troi, kat. Parske si demoun i koné pa, talèr, i di amoin, koman i fé. Ah, si zot i vé manzé, fo mèt do ri o fé. Ah, moin koné, kan sa fé konmsa, mi fé alé mèt moin mèm. Oui. Ah, moin mèt pa, moin. Ouais, pa. Ah, non. Non, moin, kari, gard ke sé. Ah bon ? Koman i fé alor ? Non, mé la, i fo do ri, koman ? I fo nou rod in moun pou dir konmsa, i mèt do ri, non ? Ben oui, nou rod in moun alor. Alé, i fo do ri, la. Koman ti bonom laba, Georges ? Georges ? Georges, ou sinon Claudine ? Sa mèt do ri o fé. Claudine, Claudine. Claudine, Georges, la, lé fiy, la. Claudine. Claudine, labitié. S'il vous plaît, le riz au feu. Claudine, Claudine. Sinon, i manz a 4 èr di matin. Mèt do ri o fé, Kafrine. Alé. Alé, mèt do ri. É voilà, la, Claudine, sa mèt do ri o fé. Voilà. Sa, sé in salad de patol. Salad patol. Patol ladan, gro piman osi, avèk ti gro piman. Hein ? Avèk ti gro piman. Avèk ti gro piman. Oui, dakor, lé gayar. Ah oui, lé gayar. Kréol, lé gayar. Ah oui. Kréol i invant. Ah ouais, ti gro piman. Ti gro piman. Voilà, voilà. Voilà. Eh, ben, soi antann laba, i ariv sa, i antann nou kozé, la. Néna dé solision. Soi i di lé zoli, soi i moukatani. Soi i moukatani. Voilà. Mé an zénéral, banna i èm kozman, sa. Mèm si i konpran pa gran shoz, mé i èm. Voilà. I èm kozman, i èm nou manzé, i èm kozman. Mé sa, sa fé i èm pa, sé nou ki... Sa, mé kan i lé pa intégré, la. Ah, mèm. Mé sa, sa fé i èm pa, sé nout piman. Voilà, nout ti gro piman. Zot tro for pou zot. Ah, dakor, alor. Voilà. Donk ladan, nou na zoignon, nou na lo patol, patol, nou na lo ti gro piman. Zoignon, ti gro piman. Apré, mi sa mèt ti piman. Oui. Apré, in ti pé vinèg, in ti pé d'luil. Sé tou. Fini. Voilà. Voilà. Sé parti. Ah oui, konm mi di, oh, lé konm in salad konkonm. Voilà. Rieur, mèt do ri o fé, i apèl sa lé riyèz. Voilà. Ah ben oui. Nou la konpri. Oui. Oui, ma konpri. É, sa pa de moin, sa. Sa, sé François dèrièr la fasad, sa. Mé François, avèk son imour, li trouv tout kalité zafèr pou di. In imour yab. In imour yab. Ben oui, ben sé la yaboli profond, voyons, que veux-tu ? Ah, yaboli profond, ouais. François, on te cache-tu ? Voilà, hein. Voilà. Lé riyèz. É donk, lé riyèz. Ben, nou voilà avèk lé riyèz. Nou, lé riyèz, nou néna riyèz osi. É nou néna riyèz. Ah, riyèz. Ah, riyèz. Hein ? Voilà, voilà, voilà. É koman sa i lav sa, sa ? On met là, comme ça. Ou frot konmsa ? Oui, frot konmsa. Mi atrap, mi shavir ali. Mé, é, èsplik amoin, i mèt pa savon dedan ? Savon ? Ouais, pou lavé. Mésyé Coindin. Non, mé atann, lé lavèz, bon, la mèr laba, kan i lav, i mèt... Pa parèy, mon noir. Sa pou le linz. La, on lave le riz. Mé bon, dakor, la. Mé la, sé toi, sa, la. É i shant an mèm tan, la. Ah oui. Ben, moi, je vais mettre les sardines dans la marmite, avec l'huile, parce que le baba frit, il a besoin de beaucoup d'huile. Sa sé pou le baba frit, sardine, hein ? Sa. Voilà, donk, avèk son luil é tout, hein ? Voilà, oui. Ouais. É Philippe, ou la vi, hein, i anlèv pa. Incroyable. Incroyable. La, ou va aprann in ta zafèr dan la kuizine, sa. Hein ? Ah oui, mi rokoné, mi rokoné, mi rokoné. Très bien, machin, ça. Si Kanal Austral, néna lam. Néna lam. Si Kanal Austral, néna lam. Lam rényonèz. Ah bon ? Ouais. Dakor, ouais, ouais, ouais. Le sardin. Sardine dan marmit, avèk son luil, hein ? Oui, son luil. Ouais, ouais, mé Julie la pa anlèv luil, hein, luil. Oui, la lésé, na plin d'moun i fé konmsa, mé apré, zot i mèt pa tout luil de sardine kan na plizièr boit. Ou mèt inn ou dé. Sé pa vré, alor ? Ben si, lé in ti pé indizès kan mèm. Hein. Ben oui. Ou mèt pa bokou, ou mèt in ti pé. Anfin, moin, mi mètré pa tout le boit, si mi fé inn ou dé boit. Ben, na oir domin matin. Na oir domin matin. Ah non. Ouais, na oir domin matin. Ben, nou éséy gouté, na oir. Ah oui, ah, j'ai bien su, alor. Oui, ben, toujours comme ça. Ouais, donk, oui, akraz. Ben, Calix, fé ay, ay, ay. Ay, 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 sa mon non mèm, sa. Son non, ay, li apèl, hein. Koné Calix, i apèl Calix, son non, ay. Son non, ay. Talèr, mi fé pariaz, mi mont mon kart d'idantité, mi pay pa boutèy, sé moin. Donk, ou kraz tout le sardine la, hein. Voilà. Kraz in pé. Apré, ou lès ali frit in pé, mé le fé, ou pé pa tro. Ou lès ali frit in pé ? Ouais. Non, mé moin, mi romark zis in afèr, moin. Sé ke sardine, souvan, dan nout kiltir, sété kari in pé la mizèr. Ouais. Zot la ariv a fé in kari la klas. Baba fig o sardine. Fo kan mèm fé, hein ? Ben, vréman. In kou parti an Frans, in gran restoran, la sèrv amoin in sardine dan son boit é tout, hein ? Ouais. Oui, mé avèk in ot non. Ouais, avèk in ot non. Sardine dan sa boit d'orizine, la gastronomie. Asperjé. Voilà, sur un lit, sur un lit de je sais pas quoi. Voilà. Oui. Mi koné pa koman lété le matla, mé anfin, le sardine la, la touzour di amoin sa, parske sa, na bonpé de vitamine dedan. Oui. Oui, na l'oméga 3. Hein ? Fé parti de la kuizine du Sud. Sé vré, égzaktoman. Siantifik koté nou la. Koman i di sa, la ? Oméga 3. Oméga 3. Oui. Voilà. Mi koné oméga Saint-Paul, la fine bat atèr. La fine oméga laba. La fine la bat. Ouais, i rès rienk troi. Troi kisa ? Troi pou zéléksion Saint-Paul bientôt. Eh, parl aou zéléksion Saint-Paul la, ah, mi koné pa Saint-Paul, moin. Ah, moin, mi vien Saint-Paul, moin. Ouais, ouais, mé sé sa. Non, mi vien mèm manzé pou demoun, mon kamarad. Se soir, moin la dékouv in group, Passion Folklorique. Sé parèy, lot koté osi. Ah oui, lot koté osi, fo fé pou rien. Oubli pa voizine. Ah, ou roti, ou kui, ou kui pa ? Calix, mi ador tes parti. Les oignons, l'ail. Ou la mélanz tout alor. Ah oui, mi mélanz tout, pa bezoin de chichi, pa de chichi, moin. Zoignon, l'ail. Ah, ou fé chichi, hein ? Ouh, non, mé ou fé chichi. La fini le tan de fé chichi, oui. Non, mé lé surprenan. Surprenan. Ah. Oui, oui. Tout son zépis lé mélanzé davans. Ah, oui. Ah, ouais, ouais. Voilà, mintnan, mi mélanz. É la, mi tourn in pé. Alor, dan lé zépis, alor, na zoignon, na lay, zinzanm. Zoignon, lay, zinzanm. Avèk in ti pé de sèl, poiv osi, non ? Ah oui, sèl, poiv. Sèl, poiv osi, hein ? Non, mi mèt pa poiv, mi mèt pa sèl. Ouais, ouais, ouais. Pa piman, rien ? Non. Apré, mi mèt gro piman parske na demoun i manz piman, mé na in pé demoun i manz pa piman. Ah, dakor, dakor. Ok. É apré, ou sa razout tout la parti, apré. Apré, mi mèt tomat. Ouais. Mi fé konm in sos sardine. Ah oui, konm in sos sardine tradisionèl, voilà. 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 Mé pa fé dedan, mésyé. Voilà, bin, lé pa konpliké. Lé pa konpliké. Donk, mésyé, madam, tout le moun i gingn fé. Ah oui. Ah, dakor. Par kont, mi prépar le baba fig, tout fé in ti démonstrasion, mé ma oubli le baba fig antié. Oubli le baba fig antié. Mé lé bon, pétèt, voilà. Fodra èspliké, fodra li èsplik. Parske a prèsk minui se soir, nou koné pa. Ah, mé pa moin, bien sir, hein. Pa moin non pli, hein. Bien sir. Mé fodra li èsplik kan mèm koman i fo fèr. Non pli, parske toultan, apré, la, dernié moman, sé moin, sa va, hein. Ah, bin oui, bin, zistoman. Ou koné sé koi ? Sak le moun la bezoin konèt, kèl po ou anlèv, ou zèt, é kèl po ou gard pou le, parske nou la, a in moman doné, kan moin la fé baba fig la promièr foi, in boug i di amoin zèt tout le gro po dési. Or, lé fo, parske ou pran o milié, sé o milié pa bon. Le kèr. Anfin, moin, mi fé tout, moin. Mi anlèv lé gro po dési. Oui. Mé apré, tout le baba fig, ou fé tout le baba fig. Apré, kan i ariv lé pti, parske néna apré bann ti banane dedan la, lé bann ti la, sa ou tir. Sa mi anlèv. Bin, moin osi, moin té anlèv. Voilà, é apré, ou fé ke le baba fig. Mé solman, le po dir, kan ou la tir dé po, ou pé itiliz tout. Ah oui. Dakor, problèm. Nou néna la répons ankor. Mé par kont, la, i fo ash ali dan vinèg avèk de sèl, konmsa i anlèv lamèrtim, voilà. Parske lé amèr, sa. Voilà. Lé amèr, apré, ou lès tranpé in ti pé in nuit antièr, ankor méyèr, hein. Ouais, voilà, sé sa. In nuit dan du sèl. Voilà, sèl é vinèg. Sèl ou vinèg. Voilà. Lé dé, lé dé, konmsa i anlèv bien lamèrtim. Voilà, voilà. Parske lé trè amèr. Mé lé pa konpliké, hein. Non, pa konpliké ditou. É pou ou rann kont, nou néna dé trik ki pous dan la kour partou la. É nou koné pa. É nou oz pa fé. Lafèr la. Voici kréol la, komansman de baba fig Robert la, pi Robert La Rényon, hein. I konsom tout. Tout, konsom tout Robert. La, konmsa, si lé bon, tout Robert la. Konbava. Konbava. Gro piman, in ti pé ti piman, in ti pé gro piman. De sèl. De sèl, zoignon. É vinèg osi ? Non, le zévi déza, hein. Ah, pa bezoin, alor. Pa bezoin. Sé tou, hein, pa bezoin plis ke sa, alor. Plis ke sa. É voilà, in ti pé d'luil. In ti pé d'luil osi. Voilà. In ti pé d'luil, voilà. Pas in ti pé dan la télé, voilà. Bin, alor, ma mèt mon tin karéman dési la tomat. Ouais, ouais. Mintnan, mi mèt la tomat dedan. Mèt la tomat dedan, hein. Voilà. Donk, baba fig, non, baba fig. Sardine Robert, asézoné, konm in ti rougay, hein. Sardine, bin, parèy in ti rougay. Apré, le baba i ariv. Voilà. Le baba i ariv apré. Apré, mi mèt le baba fig tout de suit dedan. Tout de suit apré ? Li kui dan le... Ma di pa mèt safran, lé normal. Si, ma mèt in ti pé dan le zépis talèr la. Safran, hein. Ouais. Té, la kuizine la, tou lé zour nou aprann sa, hein. Sé vré ? Eh, ou koné in afèr, oh, la kuizine la, i fo myé kuiziné kan la fin. Kan la fin ? Ah. Kan la pi fin la, hein, ou rat toultan. Non, mé lé vré, sa. Ah, ah. Kan moin la fin, mi èm pa tro kuiziné, moin. Non, mé lé jan ki... Ah, kan moin la fin, moin lé présé. Kan li kuizine. Otan kui. Parske sak Jean-Claude di la, moin défoi mi ariv la kaz la. Ma poin rien fé kari, moin. Moin la dé troi zafèr dan mon frizidèr. Mi trap dé zafèr, ninport koi, mi bat dedan, dan marmit, pourvi k'i néna in ti pé d'luil, la kui, mi manz. Mé in medley. In medley. Ah, la, ou tourn ali. Bin, kan la fin, ou kuizine myé. Bin, voilà. Hein, é bin, la, ou sa razout tout baba fig dedan. Mi mèt mon baba fig dedan. Tout de suit, konmsa. Ah oui. Ah, sa ma préparé. Le baba fig, ou la préparé koman, la ? Bin, moin la ash dan le, konm ma di aou, de sèl avèk vinèg. Oui. É apré, bin, mi lès tir bien, mi lès bien tranpé. Apré, mi rins pou anlèv, bin, le gou de sèl avèk le vinèg. Voilà. Sèl-la, bin, mi té fé préparé avan, hein. Ou sa in pé dir baba. Bin. Akoz madam la zordi i fé sa avèk sardine ? Konm sé mon madam, mi èd aèl. Mi èd aèl. Eh, mé tout sa la, nou lé bonpé, hein. Ah oui, i fo dé... Madam la di ou lé an karèm. Non, an karèm, non, sé pa... I manz pa la viann. Ouais. Pou sa, li mèt sardine. Bin, èl va manz in ti pé roti, kan mèm. Non, li manz pa roti, sa. Non, karèm, moin, pa la viann. Ah, zordi, i manz. Ah oui. Non, sé la, èl, èl i fé tout le moi son karèm. Donk, èl i manz pa de viann. Donk, mi di, bin, ma fé, olié de fé boukané, bin, ma fé avèk sardine. Voilà. Mintnan, i fo ke mi kouv, épi mi lès ali. Boukané osi. Oui, oui. Sé parèy. Parèy. Mi fé in rougay. Zénéralman, nou fé boukané, nou, hein. Boukané, bin. Bin, voilà, mi pans ke zot i fé le rougay boukané, apré zot i larg zot baba fig dedan. Voilà. Oui, oui. Bin la, i fo lès ali. Bin, sé kui. Voilà. Fo le kouv ali, par kont, donk, sa, sé in bon pla pou karèm. Bin oui. Ah oui. Oui, oui, oui. C'est un super plat pour... Oui, mais c'est presque un plat de riche, ça. Voilà, et on fait ça le dimanche, si on veut. Sa i kout shèr, sa. Ah, bien sûr, ah oui, bien sûr. Ah, mais... Eh, mi va pa dir ke Robert i kout anou shèr. Non, sardine, sardine, Robert. Mé i kout shèr. Pli shèr ke Annie. Anis, Annie. Voilà, la, ou fé plasman de produi, la. Non, sé pa sa, Jean-Claude. Ouais. Moin la, ou koné, ma pa tro larzan. Ouais. Kom sa va, mi gingn pa ashté Robert, moin, mi ashté Annie. Eh, mé makrèl, makrèl Annie, lé méyèr, non ? Sé vré. Lo boit makrèl, makrèl Annie. Makron, makrèl. Nou fé in ti plasman de produi, mé lé pa grav. Non, sé pa in plasman, Jean-Claude. Sé lo bidzé, lo bidzé. Non, mé apré, sé lo gou kréol. Bidzé, lo gou kréol. Mé apré la, kan ou rant dan grann sirfas la, out bidzé i kondisionn sak ou sa manzé. Bien sûr, lé normal. Koné ma pa tro. Ouais, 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 ouais. Bon, bin, di banna, la proshèn foi, dan lo panié, machin la, mèt pi sardine Robert, mèt sardine Annie. Mèt Annie. Kout moin shèr. Bin, moin lé abitié èk sa. Bin voilà. Bin, nou, in ti bonzour, pas in kamarad la, i apèl René Kakouski. Ah bon ? Bin, fé in gran sali. Bon, alor, ok, alor. Bon, ou koné ali, de tout fason. Ouais. Mé bon. Alor, Julie, banna i paré ke sa mèt la bièr dan lo roti la, dan in instan. Ah bin, alor, regardez, mi na hâte de voir tout ça, hein. Mi na hâte de voir tout ça. Ah bin oui, hein, kom i di, l'heure i avans, donk tout est fait prêt, hein. Mé sa va, la, i di konmsa, i mank in ti pé dolo dedan pou évaporé. Apré, i mèt la bièr dedan tout de suite. Ah bin la, mi pans ke la fini. An fèt, lo roti lé laba. Lo roti, ah non, ma tronpé, moin la, non ? Non, bin, banna la invèrsé, va. Alor ke moin la parti kozé in ti pé èk banna, zot la invèrs lo roti. Nou la invèrsé parske lo... Ladan, sé lo ti baba fig. Baba fig ladan, é laba, sé lo roti. Ah, sé lo roti. Voilà. Ke banna la fini koupé. Ah, la koupé an morso pandan ke moin té pa la. É la, i lès lo évaporé, apré sa rajout la bièr. Apré, rajout la bièr. Ah, dakor, lé bien, lé gayar konmsa, non ? Mé kuizinié la disparu, kuizinié la. Mé kuizinié, kuizinié, mèt la bièr. La bièr dan in ti instan, kuizinié. La mèt in ti kou torshon la. Non, mé in boug konm ou, la min i doi èt dir, sa, hein ? Mason, mason. Mason, la min pa dir ? Mason karolèr. Hein, madam la vien soulèv sa konmsa, a, o torshon. Ah, bien. Mé sé pa moin. Ah oui. Madam, madam mèm. Bin oui, madam rès madam, hein. Ah, bien sûr, madam, madam mèm. Bin oui. La koupé talèr la, alor. Ankor dolo, ankor in ti pé. Donk in ti pé dolo dedan. La, sé in ti pé pou rajout la bièr. Voilà. La bièr o dernié, alor. Bin, apré, nou koup ali. La, lé bon, la. La, ou vèrs out bièr, hein ? La, oui, la bièr. Ouais. É ou va dir amoin konmsa, ou vid lékivalan de dé ti shouping dedan. É mintnan, ankor in ot, dé. Hein ? Dé shouping. Voilà. É sa, sé ali, sa fé kui ali ankor pli rapidman. Voilà. É nora in ti gou kan mèm de bièr dedan ? Oui, pa tro, mé ou gout lo ti gou moilé, la. Ouais, lo ti gou moilé, hein. Mé bon, alor, ok, alor. É, ou na in gro morso zone dedan, hein. Ou la vi gro morso zone la. Sa, sé pou ou ? Ah, moin dékoup sa. Ah, ou dékoup sa ? Ah, moin dékoup. Lé bon, alor. Ok, alor, Greg, lé bon, alor ? Ah, super. Franchement, mi aprann kékshoz ce soir, là. Ah oui, franchement, ce soir, ou aprann à chanter, à danser avec un super groupe et à cuisiner en même temps. Avec la bière. Voilà. Kosa demann de mié ? Ah, mi koné pa, moin, de gouté. De gouté. Ok. Ok, bin, mi lès azot alor. Ok. Lé bon. Pa de problèm. Lé zoli, ton zié bri konm grin léti, ton zié noir tifi, ton shové noir osi. A tifi, na rienk ton dan ke lé blan konm in grin de ri. Lé zoli, o tifi, ke lé zoli, zoli mèm, na rienk mèm. Ou fé fanm mon kèr konmsa mèm. Oui, lé zoli, ton zié blan konm grin de ri. Lé zoli, ton zié bri konm grin léti, ton zié lé noir tifi, ton shové lé noir osi. A tifi, na rienk ton dan ke lé blan konm in grin de ri. A tifi, na rienk ton dan ke lé blan konm in grin de ri. A tifi, na rienk ton dan ke lé blan konm in grin de ri. In gro big up pou Kanal Austral ! Passion Fada ! regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.